Dokter Maurice Curé, kouma nou trouve lor sa pier tonbal la, li ne an 86, me ena 5 an dan so lavi kot li pou mark listwar nou pei kouma bien, bien tigin Morisien finn fer, se ant lane 1936 ek 1941. Avan 1936, pena okenn parti ki dir li reprezant bann travayer. Dayer, bann travayer, sa lepok la, pena drwa de vot. An 1936, Dokter Maurice Curé, nou dir li dokter parski li ti deza enn medsin, ansam avek enn gran sindikalis, papa sindikalism dan Moris, Emmanuel Anquetil, e Dadi Rama, ki nou konn li kouma Pandit Sahadeo, ansam avek enn seri lezot dimoun, Barbe, Assendi, e enn pake lezot, kree le Parti Travayis, ki donn limem pou mision pou reprezant laklas travayer e dimann drwa de vot pou bann travayer. Answit, an 1937, pou ena premie gran lagrev dan listwar pei Moris, ki fer ki Anquetil, Rosemont, Pandit Sahadeo e lezot pou persekite, pou reprime par gouvernman kolonial dalor. E an 1938, premie fwa miting le 1er me fer dan Moris, a linisiativ Dokter Maurice Curé, reini 35 000 dimoun pou sa lepok la, pli gran miting ki zame pa inn fer dan Moris. E se donk le lansman, linisiasion, le demaraz de lalit travayer dan peryod modern. E apre 1941, Dokter Curé, li pou inn apre, mo pran enn lot lexanp, sa lepok la, ti pe bizin ramas kas pou kree Parti Travayis, pa ti gagn drwa ouver bann kont, Parti Travayis pa ti kapav al ouver enn kont dan labank, se li ki kree Société de bienveillance de bann travayer de Maurice, ki anfet le prekirser de Provident Fund. Dominique par la okip Provident Fund Curepipe, e tou seki vinn apre. Donk, dan sa 5 an la, Dokter Maurice Curé, li mark listwar nou pei, li mark listwar lalit laklas travayer. Apre, li pou pran so distans ar Parti Travayis, me li bon retenir osi ki a lafin de so lavi, kan, o debi de bann lane 70, bann militan lev latet avek Sir Anerood Jugnauth, Paul Bérenger, Dokter Maurice Curé, li vinn donn so benediksion a bann militan dan dernie eleksion zeneral ki li kone an 1976 e li mor an 1977. Donk, enn kolos, enn poto, enn zean ki fer dan 5 an so lavi seki laplipar dimoun dan enn lavi antie pa resi fer. Me nou la osi dan simitier Bigara, parski se enn gran Kirpipien. Li pa ne dan Kirpip, li ne Port-Louis, dapre seki mo'nn lir, me li al Kolez Rwayal Kirpip, kot li lorea ver 1905, 1906, e apre, li swazir pou instal li a Kirpip, kot li pou kree so konsiltasion medikal, ki apre 1930, 37, 38, 39, fware, hein, gouvernman lepok boykot li. Me li kontign viv dan lamizer, li pas boukou, boukou difikilte dan lamizer dan Kirpip, e li mor laz 91 an dan lavil de Kirpip. Donk se anmemtan enn gran Kirpipien ki nou pe salie, e se pou sa ki o nivo de Lalians Morisien, MSM ek Platform, nou ansam isi pou, MSM ek Platform de Kirpip, nou ansam pou salie lamemwar de Dokter Maurice Curé, kom toutaler nou pou al salie bann tribin dan lapremidi. Vwala, mersi pou zot prezans parmi nou, e li bon ki sak lane, kan nou vinn la, nou pa zis salie lamemwar, me so memwar inspir nou, inspir nou pou ki nou pa bliye kifer nou dan politik. Nou dan politik pou travay pou dimoun ki pli mizer, ki pli soufer e ki merite ki sak zour nou renouvle nou langazman vizavi zot. Mo krwar se sa le sans du 1er me.